Rwy'n dod o Ben Llwyn yn agos i Aberystwyth yn wreiddiol, ond rwy wedi byw yng Nghaerdydd nawr ers blynyddoedd maith. Bob Evans. Roedd fy mam yn canu o'r llyfr yma, sef Gems of Welsh Melody, gan John Owen o Wainalaw. Ac prynes i gitar. Ac ar y gitar nes i ddysgu chwarae'r ginciau yma'n gyntaf. Wedyn y ffidil. Mae yna rhywbeth ynglyn â ffôn ffidil sy'n ddeuniadol iawn, rwy'n meddwl. Wel, yn gyntaf, rwy'n canu'r Bel Ail March, a'r ail dôn yw Dŵr Glân, ac enw arall ar y dôn yw Rhiad Teirw'r Dyffryn. Don Tatum a wnaeth y ffidil,
A wnaeth e crwth i ni hefyd. Ond y crwth rwy'n canu heddi, Guy Flockhart, nath y crwth. A mae'r ddau neithurwr o Gaerdydd. Maen nhw'n byw yng Nghaerdydd. Mae'r crwth yn ffenestr i fyd tôn, hollol wahanol i'n byd ni. Heddi, dyn ni'n defnyddio equal temperament, ac wrth gwrs gyda'r crwth yn adeg y crwth, o'n nhw'n defnyddio system o diwnio yn syth o Pythagoras. A dyna beth rwy'n defnyddio i diwnio'r crwth ac i ganu'r crwth hefyd. Ac rwy'n hoff iawn o wneud hynny a gwrando ar y pethau wahanol sy'n dod mas o'r offeryn. Mae yna cywydd gofyn telyn yn dweud 600 a gaid o fantais ac yn y llaw yn gan llais. A mae hynny'n wir ac yn enwedig am crwth Guy Flockhart. Enw'r dôn yw Walsingham, un o ganeuon mwyaf poblogaidd yr unfed ganrif ar 15. Roedd y bardd o'r enw Richard Hughes, tua 1610, nath e faled, un o faledu cynta sydd i gael yn yr iaith Gymreig. Ac mae'n debyg iawn o'r geiriau bod e'n galaru bod y byd pabyddol wedi mynd.